Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, keriekeu zi 6, tingkum 2025, hemamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Kedeirei gu technological lam ge du Chiname du ntua sang ze tat ti de lei. Americame nai Japanme je helit ti de lei. Chipau luigum ze, chuna ting ge China kedei ge pehî sing ge mi pei ge mi ndaikau kaning mei kacheube kiapat chi dau dibe mind reading machine ze du teleupat kai ze la lei ze sa lei. Zaine pe kakge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton zaine TR Zeliang ne, chuna anui Nagame gu kedei peipat nchi rap lam gene, kakleube bambe, tew nchi mak ze bambe, Naga political issue lam gene, Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze ngu kampaube lam ge Nagaland gu cabinet sam kahekibe bam ge nemai keriekeu hezi 6 hemamai ge meeting herua bam gu lei ze Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne sa lei ze kacheu lei. Zaine aipau lam gene Y Patton ne mansapaume suage sa ze, mâtie mak ze NSCN-IM zai WC, NNPGs me ze du ngua mpau gu lei ze kacheu de lei. Zai peting katieme ne anui Nagame gu kedei peipat nchi rap lam ge tew nchi mak ze bambe Naga political issues tew nchi ra hangge de Nagaland ge political groups me leine ze suikat lungkat tew ze wang herua ze bam ra hangge du rang gai de lei. Zaine Assam Dibrugarh District ge nzenai ntak mai ge Assam Police Constable sipaipeu perunne pe gu gimi kappat ze pechu kapmau lu ze chai di lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze, chige chai dibepeu ze Dibrugarh Additional Superintendent of Police, ASP gu Personal Security Officer, PSO kau lei ze kacheu de lei. Zai pe gu gimi kappat ra hangge changbe ze service AK-74 rifles tew ka'nchibe gene triggers gimi kapbe nîm mau gai ni lei ze sa lei. Zaine Assam Dibrugarh District, Duliajan area ge ULFA I hênamkiangna sipai liak tew lu ze kecharangkâng gedung tew rume mina hangmedaime je policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penui je nîmbe gene penui dagene nîmpatbe kero ramme kechâm châm 7.65 pistol kat, zaine gimi chibei live round ammunition kat, mobile handset 11, SIM card 18, IED kat, battery kat, zaine kecharangkâng ze du 49,500 riagum ze nîmpat lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge BJPme ne statewide membership drive lat kaibe ze sau gu de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge BJPme ne statewide membership drive tew ra hangge lat kaibe ze nzikum tingkum 2024 hechitkeu hezie 3 mai ge lat kai lei ze sa lei. Zaine Dimapur BJP District Office ge State BJP General Secretary Manai Konyak ne sa ze, naka party gu internal election bam dai gu de lei ze kacheu de lei. Manai Konyak ne sa ze Nagaland ge Mandal Assembly Constituency 60 bambe ge 53 ge â President hangge zaine office bearers hangge kaklangbe election bambe ze luai de lei ze kacheu de lei. Zai naka pi ze district level election bam dai gu de lei ze kacheu de lei. Nomination district president hangge kelang ra hangge state lui district 14 ge namai keriekeu hezie 6 hemamai ge luchu gu de lei ze sa lei. Zaine Nagaland district 14 ge chuna president tabam hangge tew nei ze application peiwang chang dibe ze 42 peiwang chang de lei ze kacheu lei. Zai Manai Konyak ne sa ze, chaune aipau district ramme ge ze president tew ra mei kacheube gu results kelang lube ze nchunai keriekeu hezie 7 dam mai ge pat dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam Lumding tai Hojai District ge nzenai ntak mai ge gari poine pepi gu kena bike nzat kakesangbe crash tew ze accident tewbe gene kakereibepeu chai di lei ze acheu zai pechai ge chuabe pe pepampeu du hezam tew sang ze kahezam lei ze sa lei. Zaine nzikum kerukeu ge Manipur, Tamenglong District ge Amur Falcon YY ne pui kena dage ndaime limtat kai mi kacheube pi ra hangge satellite tag kai gaibe gene chitpat ze naka South Africa kedei tat tibe kam mai ge lim wangchang de lei ze kacheu de lei. Kalahari Desert kedei changbe bam lim ka ze. Zai aipau Amur Falcon YY ne pui kena dage satellite tag kaibe ndaime limtat kai mi kacheube Wildlife Institute of India, WII gu scientist R Suresh Kumar ne pi pie lei ze kacheu de lei. Zaine Amur Falcon waiwai ne pui kena dage ndaime limtat kai meibe pie ra hangge satellite gu transmitter ze Manipur Forest Department menai local chipau ning ge bam ramme ne nzikum kerukeu hezie deset ge kai lu ze mpat kai lei ze kacheu de lei. Zai chigene sau ma lui sui ze limtat tat ze Arabian sungkling limka ze hezie mengeu ne nchat kak kereu ze sena lungge Somalia kedei limwang chang ze naka South Africa kedei limwang chang de lei ze kacheu lei. Zai China kedei ge chuna ting ge COVID-19 herarit ze nzu siakbe herarit pedai ze lum kesang ze bambe human metapneumovirus HMPV herarit lam ge Indiaram gu Union Health Ministryme ne tedibe kam mai ge sa ze aipau herarit ze mâ du ning hereu ra hangge ga lei ze Indiaram ge keda mi sang ze keda lu de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau herarit lam ge kedeirei ge mipum sak hangge i ra hangge zai sia ra hangge pie ze ning katinggeume WHO, World Health Organizationme ne du sa ze aipau herarit ze aipau pau ning hereu ra hangge ngga lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge nzenai ntak mai tingchu ge tingmau ze kemo ne sungpui ting di ze ngau ta dibe ziegene gari tiebe ziemmename tebeitewbe rengeu ze kat tatchu ri de lei ze acheu, zaine ziemmename tebeitewbe neilimbe ramme ze du tando chilak ti ze tew nsau ni lei ze kacheu de lei. Zaine kemo ne sungpui ting di ze tingchu nchat medai gene chu ze nchat sena pire kechangbe ngau ta lui sui di lei ze kacheu de lei. Zai tingkai du 8 to 13 kmph ria gui lei ze IMD officialsme ne sa lei. Zai IMDme ne sa ze kahegei gebe gu temperatures du 18.6 degree ria keu chang lei ze acheu. Chirunne mak ze weather departmentme ne sa ze Delhi ge namai hemamai ge du tingmau ze kemo him gu zaine ting kemai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Delhi Mumbai Expressway gari mpuiki Rajasthan Alwar District taige nzenai ntak mai tingchu ge kemo ne himpui ting di ze ngau ta lui sui dibe ziegene gari kecham cham car, bus, truck kereu ria gum ze kat kat ze gi de lei ze kacheu de lei. Zai chigene mina hangkat chai di lei ze acheu zai gekieme kahezam lei ze du sa lei. Zaine Indiaram ge medau ge du wangchang gai makbe New Year tingkum kachibe ngaube hi sing ge Mizoram Aizawl ge mpeumi henapoine ngiene je lung de lei ze kacheu de lei. India First Generation Beta acheu de lei. Zai chipau point du ze Mizoram Aizawl Durtlang Synod Hospital reheuki gene tat tibe naikum tingkum 2025 keriekeu hezie kat tingchu sun New Year tingkum kachibe ngaube hi nchat 12 ze minute 3 hige lung de lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lo, Zeliangrong.